Nos ta on. Radio Escucha San tur bonochi. Nos ta contento di por ta den programa un bia mas pa informa boso. Nos a spera cu tur hende ta bon di salud. Anto mi ke pa tur hende sinta y scucha e programa aki cu mi ta bay den profundidad, scuch'e a fondo y saca conclusion fo'i dje. Prome ku nos start e programa ofishalmente, nos ta bai over na esnan ku ta hasi e programa posibel. Prome ku solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Cliente ta rey, p'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, lek barata, pan cayente. Busca di bo dushi crioyo. No bai niun caminda. Ta bon bini ta bo cas. Wow! Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Nos ta bek den studio. Nos ta kòrda bo sta riba Amaryllis Boutique ku ta keda banda di ta keda na Cas Coraweg banda di e pòmp stashon ku nan merkansianan nobo ku a drenta pa dianan di fiesta. Nos ta pidi tur hende mester pasa propio pa nan mes por mira e surtido i hasi nan eskoho ku ta un eskoho amplio di tur size, di tur prent di paña, un surtido kaminda bo por skohe de lo mehor. Amaryllis Boutique ku ta keda banda di pompstation na Cora Cas Coraweg ta warda boso. Awe nos ke duna un riba petishon di agensia funeraria El Consolador ku ta keda na Gooseweg nos ke duna un mensahe adishonal pa dianan di fiesta benidero. Entretanto pa konmemorashon di nasimentu di Kristu Hesus. E mensahe ta bisa asina aki, Ku hopi anhelo nos tur ta spera e dianan benidero di fiesta den luna di disiember próksimo. Den seno familiar, ku amistatnan i koleganan di trabou nos ta bai kompartí momentonan agradabel i plasentero. Sinembargo, Agensia Funeraria El Consolador ta karga e responsabilidat pa kòrda un i tur pa sea responsabel i konsiente. Kontrolá e siguiente pa asina evitá sorpresanan desagradabel. Chèk si tur bo seguronan ta na òrdu i pagá. Anto nan ta manda un mensahe adishonal aserka ku ta bisa felis dianan di fiesta. Esei ta e mensahe ku El Consolador ta manda pa komunidat kompleto. Bon, awor nos a start ku nos programa mes. E promé kos ku nos ke invitá tur hende p'e ta lo siguiente, Tur hende ta pendiente pa e kaso ku ta sirbiendo den korte tokante e posibilidat di kompra di kasnan di pueblo. Anto p'esei nos a yama un reunion Dia seis di december di un or pa tres or di atardi na Club Shell. Nos ta pidi encarecidamente pa tur hende t'ey presente, propio, pa bo mes scucha y eventualmente pa bo haci pregunta. No ta posibel pa Fundacion E Hende despues di e reunion keda atende personanan cu ta yama of manda app Of di un manera of otro ta puntra pa informashonnan individual. E no ta bai. Ta p'esei e di nos ta invitá bo pa bin tende tokante e kaso ku ta sirbiendo den korte. Nos ta yama tambe pasobra tin sentensia, dos sentensia ku ta na fabor di pueblo tokante hendenan ku ta paga hür ku ta wòrdu kobrá un suma astronómiko di un dia pa otro. Anto nos tin un sentensia tambe na fabor di pueblo pa e hendenan ku tin fiansa ku manera korte a bisa fi dékada ochenta, anto ta manda kobra hendenan suma astronómiko di interes riba interes, anto wes a den un forma kòrtiku nos ta esplika, wes a splika ku bo tin ku paga e suma ku bo debe. Ménos e lokenan ku bo a paga, anto e restante bo tin ku paga, anto a base di e restante ei bo nan por kobra bo di aña 2023 e interes aserka. Ke menti ta un stap gigantesko, nan a publiká e sentensia ei riba website di korte, anto a base di esei nos ta pidi tur hende ku tin debe astronómiko ku nan a firma òf ku nan di un òf otro manera ta bai yega na areglo, tene na kuenta ku tin un sentensia na fabor, anto ku ta asina ku wes mes a stipulá den diferente puntonan di e sentensia ku e loke ta sosodé debidamente ta un abuso kontra pueblo. Prinsipalmente wes a para ariba ku kon ta kobra diferente interes na diferente tipo di interes na diferente hendenan. Anto el a para ariba aserka bisa ku ta tene e debe regen, no ta hasi esfuerso pa kobra e hendenan, anto despues ta bin pa kobra un suma astronómiko ku por resultá negativo pa e personanan enbolbí. Ta p'esei nos ta invitá boso pa bin na e reunion pa tende over di kompra i benta di kasnan di pueblo, anto adishonal tin dos sentensia ku lo ta sirbi pueblo en grande, prinsipalmente esnan ku ta bèl tur dia bisa kon nan ta hasi pasobra nan ta kobrando nan un suma astronómiko ku nan no debe. Of sea ku nan debe, anto ku forsa retroaktivo, anto ku interes riba interes ku e debe a bira un monton. Por ehempel, tin hende tin debe di kas ku nan a kumpra, ku nan a buta interes riba interes, ke hende nan tin ku paga pa nan por saka e kas ei liber, kasi doshent piko mil florin pa un kas di pueblo. Ta p'esei ta oportunidat pa bo no sinta papia i stipulá. Fiha posishon. Mi ta spera ku un boka lo bisa otro, anto nos lo sigui vosiferá pa nan komprondé ku dia seis di desèmber wòki ta indispensabel pa nan tei, anto pa asina huntu ku nos di Fundashon E Hende nos sigui e pasonan ku lo mester sigui den aña binidero. Esei ta e invitashon pa e reunion di Fundashon Hende ku ta den Club Michel na Stuyvesant. E ta seis di desèmber di un or pa tres or djatardi. Un boka keda bisa otro. Nos ke pa pueblo mes komprondé kiko ta pasando riba diferente nivel di tokante hürmentu òf tokante di si bo tin relashon ku Fundashon Kas Popular. Nos ta bai tene un entrevista ku señor Hoy tokante di e hürmentu di su kas di pueblo. Anto nos ta laga e mes vosiferá pasobra E problema di mas agudo ku ta drenta tur dia, tur dia, tur dia di nobo e nan ta man nan kabes ta ku nan kasnan no ta wòrdu mantené i ora nan yama nan ta nan no ta haña feedback òf sea nan ta manda un inspektor bin inspekshoná e kas e ta traha manera un relato pa nan mes anto despues e hende ta bai ta pasa lunas. Mas ku seis luna i no tin nun nada no ta tuma lugá pa korigí e kasnan ku ta kibrá. E kasnan, manera nos a splika nan tin kasi 56 aña bieu i esei ta nifiká ku e kasnan mester haña mantenshon, pasobra si nan no haña mantenshon esei ta nifiká ku hendenan ta keda biba den kas kibrá. E hende ku nos tin ku haña nos. Ok, nos ta keda pendiente pa e hende ku nos tin ku bai den aire kuné pa e entrevista, pero ta bon pa tur hende komprondé, anto mi ke duna un eksperensia di un hende ku a kaba di puntra tres luna pasá Fundashon Kas Popular kita su status di debe, el a eksigí pa nan dun'é por eskrito, el a haña un status ke ta sero, ke no tin ku debe, e no debe nada. Anto awor aki e hende a kaba ta mana kabes pasobra el a kaba di haña un karta kaminda nan ta urgié pa e paga un debe di e mesun kas ku tabata sero, el a haña un debe pa paga di 9800 florin. Anto si e no bin paga esei ta nifiká ku nan ta bai pidi pa desalohá e kas anto ku deurwaarder pa saka bo for di e kas. Un kos ta sigur si, Pa saca bo for di un cas, pa motibo di pago di huur, nan tin cu bay huurcommissie, anto a base di e decision di huurcommissie esey por tuma lugar. Tin bia nan no ta bay huurcommissie, nan ta bay direct corte, pero si nan no por proba e loke nan ta pretende cu tin cu wordo paga, e ora ta absolve bo, anto. Dor ku abo si por demostrá ku bo a paga, anto ora i bo no tin no di paga. Den e zonado kaso ku mi ta bin bèk ampliamente riba dje, por ehempel ta tin dos persona, pasobra ta un serie di diesdos hende ku nan a demandá, ta tin dos persona ku a bisa korte ku nan no ta paga pasobra nan a paga kaba, anto na kaminda e propio fundashon kas Fundashon Fiansa Popular a hala e dos kasonan ei aden. Anto e otro kasonan, si bo debe, wes a splika ku bo tin ku paga loke bo a fia ménos e lokenan ku bo a paga. Anto, laga nos tuma un ehèmpel, si bo a fia 20.000 florin, anto abo ta bisa ku bo a paga 10.000 florin, wes ta bisa bo tin ku paga e 10.000 heldu ei ku e interes ku ta kuminsá konta fin aña 2023. Ke men ku otro palabra, e debe wes a bisa na e eksigensia di paga rente riba rente, interes riba interes no ta vigente, anto ku nan no por apliká esei riba e hendenan. Pero ora ku tur hende bin na e reunion, anto ora nos ta fiha posishon, anto e ora ei nos ta splika e hendenan kiko lo por sosodé. Ta p'esei un boka bisa otro, e ta un reunion masha importante mes, dia seis di desèmber, Di un or pa tres or, ta riba un djasabra atardi, sea ta pidi un yu of hunto ku bisiñanan forma un bloke pa yega pasobra tur kaminda lo ta leu si bo no tin kos di kareda, pero ta yega un momento ku mester hasi esfuersonan propio pa hunto nos sali for di e lokenan ku nos ta reklamá diariamente, prinsipalmente e lokenan tur hende ta reklamá diariamente serka Fundashon E Hende. Nos ta bai den aire? Awor aki nos ta bai den aire ku un persona, e ta famia Hoy, ku nan tin un kas ta hür na montaña. Anto tin hopi tempu ku e pareha aki ta pidi yudansa pasobra e kas ta un kas ku nan a haña pa hür. Dor ku nan mester a drenta den e kas agudo, nan a obligá nan di firma ku e kas ta den bon estado. Anto nan a drenta e kas bou di kondishon ku loke no ta den bon estado ta wòrdu drechá. Anto esei no a sosodé te awe. Anto prinsipalmente nos ta bin ku e kaso aki dilanti pasobra prinsipalmente ku e señor Hoy ta un señor ku tin desabilidat físiko, anto eigenlik e kas mester wòrdu adaptá na e manera ku e meneer ta biba. Pero esei no sa sosodé, anto ora nos ta bai tene un entrevista kòrtiku kuné, anto nos ta laga e mes konta su situashon den e kas ku ta na montaña. Señor Hoy, bonochi. Bonochi. E stem ta poko abou eh. Ta tende? Bo ta tende mi si bon? Mi ta tende bo bon bon. Ok. Meneer Hoy, mi a kabi duna un renkuentro kòrtiku tokante bo kaso. Anto awor nos ta bai over na hasi bo e preguntanan. Anto bo mes por konta e situashon ku bo ku bo ta den. anto ku bo ta pidi, eigenlijk bo ta ba sali pa bo mes pa bo pidi pa e problemanan wòrdu resolvé pa bo tin un bibá hustu manera tur otro hende lo ke tin. Señor Hoy, fe ki aña nan a trasladá bo pa e kas na Montaña? Aña 2000, 2023, si mi tin dos aña i mei kaba den e kas. Bo tin dos aña i mei den e kas. Awor, den e dos aña i mei ei, manera bo a splika, semper bo a keda pidi pa yudansa pa por drecha diferente kosnan ku no ta bon na bo kas. Bo por splika ki ta e kosnan ku no ta den un estado bon na e kas? Bentananan ku no ta sera na drechi habri anochi ora bientu manera awe ta tin bientu duru, bientu ta kue e drai ramnan habri nan dal nan sera hoon bram bram. Bo tin miedu pa e bentana su glas no sali dal bo. Tin e tualet tambe ora bo bai hasi bo shushi bo ta flush e tualet e shushi no ta bai bo ta keda flush ketu bai gastu na awa di Aqualectra so bo tin anto tambe e coriente e coriente e cas no tin luz pafo ta luz paden nos tin anto tin ora asina ke Bo ta haña bo ku e kashi di koriente ku tin pafó na e muraya. Koriente ta kai afó. Bo ta e buska. Ami ku sa, mi ta bai, mi ta buska, mi ta mira ku ta e switch a kai afó atrobe. Anto ora mi ta buite on, pone on, anto ora mi tin koriente atrobe den kas. Anto e meter di awa ta un problema masha grandi. Paso mi ta biba na e kas, e kas su dilanti ta sel, pero e meter di awa ta te aya tras, mi tin ku pasa bai den un otro hanchi aya tras pa mi por bai wak e meter ta. Si un hende pasa sera e kranchi di awa ku ta baña mi ta baña, e tin ku sali bai te afó. Òf mi pidi mi señora pa bai bai habri e awa, bai wak ku ta bai na kita nan kita awa òf ta kon. E kos e ta ridíkulo. Hopi, hopi, hopi disgustante ta. Laga mi puntra mio, e meter di awa ta den bo kurai kasi? E no ta den e kurekas, e ta parti patras di e kurekas, te patras aya. Den hanchi. Un hanchi. Kaya, kaya Beron. Kaya Valerian, pero parti pafó. Kaya. Parti pafó. E no ta dilanti bo porti kas tampoko? No. Parti patras di e kas, kaya Beron. Na kaya Beron. Ok, awor meneer Hoy a pidi pa Fundacion Cas Popular of Aqualectra cambia e meter bute na un manera ke ta mas accesibel? Wak, m'a puntra e meneernan ku ta cambia e awa ku ta ku e meter tanke kos ei, nan di come ku mi bai pidi nan e no ta bai pasobra Tur e kasnan ku tin aki banda, nan tur su mester stanta aya banda. Ke men di tur e kasnan na meter ta asesibel di parti patras den un hanchi. Kas dimi nan mester stanta aya banda. Ok, awor, meneer Hoyta ta papiando di e bentananan ku ta den un estado deplorabel. Por sierto nos mes a presensiá e loke meneer Hoy ta reklamá. Ta bon pa bo splika ta ki tipo di bentana anto kon e estado di e e bentana ta. Splika amplio kiko e bentana ta konsistí di dje anto kiko ta e desperfektonan di e bentananan rònt e kas ku manera nos mes a presensiá no ta sera. Pero splika ku den bo propio palabranan kon e bentananan ta. E bentananan ta estilo di draai ram. E draai ram anto e. E tin e man ku bo tin ku draai pa e bentana habri anto pa bo ser'é bèk. Awor tur e mekánikonan ku ta mekanismonan ku ta draai pa sera ku habri tur ta kibra. Nan ta un aluminium anto nan a bira bieu nan no ta sirbi mas. Nan ta kibra. Anto bo por splika tambe òf konfirmá di loke nos a mira ku tur e mannan di e bentananan ta banda di e bentana riba e rant poné? Sí, nan ta pone paden òf tin di nan no tin e mannan mas, nan a kita kaba nan bentana afó, so nan ta firme mas. Ke men e loke bo ta splika ta ku tur dia Sea di dia of anochi, bo kas no ta sera na un manera propio. No, pusha mi ta push'é ku man habie menta, anto anochi mi tin ku sali pafó pa mi pusha nan sera, anto nan ta keda será tampoco nan ta habi sera bèk. Ok, anto esei ta fei tempu ku boso a drenta den e kas, bosnan a konstatá, to? Sí, nos a drenta den e kas, e meneer a bini un bia, ora mi a yama nan, e meneer a bini ku un pida waya di koriente duru, anto pone e waya duru e den dentro ku un skruf, anto e ta skruf e, anto e ta bira duru. Ora e bira duru e ta keda pegá, pero segun ku bo ta traha ku nan man ei, nan ta kibra kita for di bentana kai. Ok, esei ta e bentananan ku ta un parti esensial di e kas. Awor, ora i nos ta bai over na e baño ku señor Hoy ta splika ku e maske kuantu ku bo un shushi bo mester flush e hopi be òf manera nos a mira tin diferente hèmbernan di awa den e baño pa por si akaso ora e shushi keda An tin ku manda diferente hembri awa tras di e shushi pa bo por deshasí di dje. Anto esei tambe ta for di un prinsipio esei a sosodé? Sí, ora mi ta tin un siman, dos siman ku mi ta biba den e kas, bo ta haña bo ku e shushi no ta bai, anto bo ta basha e awa yena hembri awa, Basha mas dos te tres bia bo ta basha hember yen di awa pa manda anto bo tin na cumpra un pomp na Kooiman special pa mi pompe cune paso cu bo pidi fundacion manda hende bin ta cu e pompe nan ta bini anto nan ta bringa manda awa nada tur e trabou mi ta haciele anto Nan tambe ta bin mete mesun kos ku mi, anto Hesus a Hesus por bai ora nan yega, Hesus bo ta haña bo trobe ku e mesun problema. Ke men diariamente famia hoy ta konfrontá ku e echo ku nan pochi bes nan no ta flush. Awor bosnan tin un beerput den kurá òf ta Pa mi por. No. E no ta beurput. E ta e tubonan ku ta tuberia ku ta pasa bai Cerro Loroweg. Aha. Anto m'a pidi nan pa un manda pump truck. E pump truck nan ku ta chupa. Pasobra tin un pump truck ku ta manda ku nan ta jet e kos ei manda e un slang bo ta hinka den dje. Anto e kos ei ta jet e shushi ei. Lap'é dilanti ku patras. Anto e slang ta kana bai hopi leu, shen meter den e shen te sinkuenta meter, shen meter leu den e pipa. Anto ku tin shushi será e ta lapa e e kanal aki. Pasobra mi mes un tempu mi a traha riba un truk asina. Anto e kos e ta spuit dilanti ku patras laba e kanal. Ke men di loke bo ke spli. Nan no konosé e truk ei, nan konosé kos ei. Ke men loke señor Hoy ta splika ku e e leiding e leiding prinsipal ku tin ku manda e shushi pa Seru Loraweg a lo ta verstop. Ta blòkia un kaminda. E ta verstop. Anto ke men di manera bo a splika ku e hèmber awanan adishonal tur dia ku bo tin ku usa. pa e shushi esei ta nifiká ku bo resibo di awa ta bini haltu. Haltu, sí. Sí, ta bèrdat. Haltu. Awor bo a splika tambe ku den e mesun baño ei no tabata tin lus, anto nan a pone un lus pa bo. Bo por splika kon e lus ei a wòrdu pone? E lus ei ta ora mi a pidi, mi ta pidi nan, nan a bisa mi ta mi tin un pa bo entra electrician, mi a bisa nan no, ami ta un hende invalido, ta e kas bo sta bisa mi ta kas pa hende invalido, kon ami tin ku paga pa un hende ta bini bin drecha lus? Ta esun ku ta hür e kas ku ta pa hende invalido, Ata esei tin ku paga electrician pa bin hasi kos of un mecanico pa bin hasi kos kinanan. Anto ora a bin un electrician el a subi e dia anto el a pone e luz anto ku el a pone un switch anto e switch ei ta sende dos luz pareu ke media ora mi ta baña e ora ei den gang pafó tin un luz anto den e baño tambe tin un luz. Anto ku mi lubida e lus e sendé ta koriente. Ke men di e lusnan di nun manera no ta no por sende separá. No. Ta riba un switch e dos lusnan ta sende, esun den baño plus esun den gang. Pa nos por a haña mas mihó impreshon ken ta meneer Hoy, meneer Hoy ta un meneer ku lamentablemente e ta den un ròlstul. El a konfrontá un malesa agudo ku nan a apuntá un pia, despues e malesa a sigui prosperá, anto esei a nifiká ku lamentablemente el a pèrdè su di dos pia. E ta un hende den ròlstul, anto e ta konfrontá e loke e ta splika bosnan diariamente den su kas. Anto asina mes den e ròlstul. Dor ku e ta un manera ábil, pasobra e ta manera el a kabi splika, el a traha trabou di mèsla i karpinté, e por yuda su kurpa, anto asina mes e ta purba moda di hasi tur posibel pa asina e kas ta sikiera un tiki na òrdu, pero e no ta logra kompleto pasobra tin asuntunan ku no ta den su man, anto es mas e pareha aki. ta biba simplemente di un AOV ku ta e AOV mínimo ku ta esun bou di 862 florin ke men ku di nun forma ora nan kaba di paga nan hür i nan otro asuntunan di kas kasi nan no por permití nan mes gastonan adishonal. Anto ta den e sirkumstansia aki E ta pidi yudansa pa tur e añanan ke ta den e kas, anto esei no ta tuma lugá, ni sikiera bin inventarisá e keho. Nos di Fundashon E Hende a hasi nos máksimo via di e kanalnan ku Fundashon Kas Popular ta pone disponibel, pero nos no a logra. Awor, señor Hoy por konta tambe tokante di e. E parti di afó di e lusnan ku no ta sende, anto ku bo kas ta keda sukú. Anto tambe ku dikon bo mester tin manera e ta splika e tin kachónan rondó di kas pa un rèspèt rondó di su kas pasobra e kas no ta sera hermétikamente ora e tin ku sali pa bai tuma kuido médiko. Señor Hoy mes por elaborá tokante esei tambe? Sí. Naturalmente ora ki mi ta cuida, mi ta cria cinco cachó pa eseinan por tira bista riba mi cas. Ora cu mi bay, cu mi pera pa mi bay, anto e cachónan ta tira bista riba e cas pa mi. Of hendenan cu drenta sin cu wordo mordí door di cachónan. Anto mi lusnan pafó di e kas anochi, mi no tin lus rondó di e kas, ta paden so mi tin lus. Anto mi a lubidá di bisa esaki tambe. Te dia mi a bini e bentana di baño, e bentana chikitu di baño, e ta di banda, ta mi mes mester a subi riba un trapi Pinta pa mi pone e bentana règt pa e para kaminda e mester ta den e bentana. So tur hende ta pasa djaleu mira ku. E bentana ei ta ku bo man bo ta yega kai te men ta para. M'a pidi Fundashon Kas Popular pa drech'é pa mi, te awe mi ta warda riba nan. Mi ta warda, mi ta spera ku nan ta tende mi awor di bibu na telefòn. Meneer Kon, bo mester por ta tende mi ku e tur e trahadónan di Fundashon Kas Popular ei. Nan mester ta tende mi ta papia. Hoy mi ama Luison hoy. M'a pidi bosnan diferente bes pa yuda mi ku mi bentana di mi kasnan den kas. Ta p'esei mi mi ta pidi yudansa na hende straño anto ku nan tambe por yuda. Pidi bosnan pa por fabor pasa bosnan man riba bosnan kurason i yuda mi pasobra mi ta un hende invalido. Bosnan a laga sa ya pasá ku ora ku Mi señora aña casi tapate, bo ta a bisa cu en bini cu e meneer ey. Mi tata conoce e señora hopi tempo caba, ta debi cu bo tan ta bisa cu ta e so cu su yu su den cas, mi no a drenta. Anto mi ta bay traha bin. Anto ora mi a bira invalido, mi a drenta, mi a bay Fundacion Cas Popular pidi bosnan pa cobra pa mi tambe keda bosnan no a haster mi. Anto awo bosnan ke saca sèn riba mi pa cobra mi tanto placa paso bosnan a oferta un cas cu mi a oferta mi a pudi paga hende yuda mi oferta cas bosnan ta bisa mi ke cas ey no ta bon anto bosnan ke cobra mi tanto milelu pasobra bosnan a oferta cas. Bosnan bin drecha e lokualnan ku bosnan a laga kinan. Esei bosnan tin ku hasi. No kobra mi inhustu. Anto, ta bon tambe pa remarká, manera e meneer Hoy ta splika, ku resien e ta paga su hür tur luna via di un retenshon na Banco di Caribe. Anto resien e tambe ta un dje víktimanan ku a haña un resibu ku ta splik'é ke tin debe astronómiko habrí di hürmentu, anto kaminda e por proba ku e tur luna di nobo promé ku e haña e AOV, e plaka di AOV den su man, e sèn ku tin ku wòrdu retené pa Fundashon Kas Popular. Riba instrukshon di Fundashon Kas Popular ta e promé plaka ku banko ta retené, anto e ta haña sobrá. Anto asina ei nos ke splika ku ta e henter e bestand di Fundashon Kas Popular rònt Kòrsou, sea ku bo debe òf no debe, nan a manda kobra tur hende un suma kalkulá. Anto si bo ta mustra ku bo tin miedu, anto bo ta firma tuma e debe riba bo. Anto asina ei bo ta endeudá bo mes, siendo ku korte ta splika bon kla ku kon e asuntunan di debe mester wòrdu reglá. Ke men ku esaki nos a laga un suidadano propio konta su istoria, pasobra ora bo ta splika ku kasnan ta wòrdu mantené, pero ta bai sinku miyon pa mantenshon di kasnan di pueblo, anto tur kas di pueblo ta kibrá. Tur dia bo ta haña sikiera dies, diestres hende ta yama pa pidi yudansa pero di nun forma esei no ta sosodé i na un manera brutal Fundashon Kas Popular a manda un karta pa tur hende ku di un òf otro manera tin vínkulo ku Fundashon Kas Popular bisando ku nan no ta drecha kasnan pasobra nan no tin plaka pa esei. Siendo cu ley ta bisa otro cos. Ta p'esey nos ta bisa, nos por bel tur dia, nos por duna conseho tur dia, pero ta yega un momento cu ta un tactica planifica mester usa pa por haya e derechinan sagrado cu conforme ley tur ciudadano tin. Mescos cu bo tin deber, bo tin derechi. Anto a base di esey nos a laga meneer Hoy, un ciudadano propio, konta tokante e problematika di su kas. Meneer Hoy nos ta gradisí bo, anto nos ta keda den nos ta keda den kontakto. Felis anochi. Masha danki. Mi ke splika tambe lo siguiente, mi a kuminsá haña a base di e invitashon pa e reunion, Mi a kuminsá haña hendenan ku ta reakshoná. ku ta splika ku nan no por ta presente pasobra nan no tin fervur. Anto nan ta gradisí pa e invitashon. Awor, p'esun dia ei pa bo kas ku tur hende ku a kontribuí pa haña un apertura tokante di e kas, p'esun dia ei hasi un esfuerso pa bo haña un hende tresé bo ta dos ora bo ta pèrdè pa bo por regla un asuntu tantu prinsipal pa bo asina. Anto, si bo mes no por hasi esfuerso ora ei, Fundashon Hende e Hende lo por hasi e lo mínimo pa bo. Ke men di hasi esfuerso nos ta bai manda, nos ta sigui manda invitashon, anto den e invitashon nos ta manda tambe hendenan ku eventualmente lo por vervoer hende un kontrapago anto pa por bini na e reunion. Esei ta e úniko maneranan ku nos por yuda tokante e transporte, pero mi ta para ariba si ku mester tin un yu, un nietu, un un famia ku di un forma òf otro por hasi bo un favor di dos ora. Ke men hasi esfuerso pa bo yega e reunion, pasobra ta huntu nos por yega na e lokenan ku nos ta ofresé. Tin un señora tambe ku a bisa ku e tin e tambe ta reklamá e e no mantenshon, anto e ta biba den un kas na Mahuma, anto e ta bisa e tin porta di kushina ku tin sinku aña ke no por habri e porta. Anto semper nan ta bis'é ku mantenshon ta bai yam'é pa bin drecha e porta, pero esei no ta sosodé nunka. Anto e ta biba den e kas fin aña diesnuebe nobenta, anto nunka e mantenshon no a pasa. Esei ta testimonionan ku a drenta. Bario de Savan a splika ku nun dje kasnan einan e schuifdeurnan di porta di entrada sentral no ta sera. Semper nan no a sera, anto ku tur hende tin ku buta un palu pa wanta e schuifdeur anochi pa asina hendenan ku no por drenta den e kas. Anto pa años nan ta pidi solushon p'esei, anto esei nan no ta sosodé tampoko. Tin hende di Muizenberg Nobo ta bisa ku nan kas, hopi kasnan ta bentana ku no ta habri, anto no tin ventilashon den e kasnan. Anto ki ora ku nan reklamá nan ta bisando nan ta trahando un inventarisashon di e kasnan konserní ei pa nan por bin drecha e bentananan i e e portanan di kushina, pero esei no ta sosodé. Konsekuentemente e hendenan ta biba den un manera deplorabel den un kas pasobra nan no ta haña mantenshon di kasnan di pueblo. Esei ta mas o ménos un renkuento di tokante mantenshon. Anto nos ta pidi enkaresidamente si tin hende di Fundashon Kas Popular ku ta skucha, prinsipalmente e keho di meneer Hoy ta un situashon hopi lamentabel, e ta un situashon hopi tristu kon un hende ku ta den un ròlstul sintá ku dos pia amputá ku su kasá anto nan tin ku pasa malu den nan kas. Por ehèmpel ta un Un situacion no agradabel pa bo mira con e hendenan ei ta lucha cu nan hembernan den baño, cu nan ta tene nan cas netjes, cu hember den baño pone pa asina nan haci shushi nan keda manda e shushi cu awa pasobra e shushi no ta bay y nan tin cu sigui pomp pomp te ora e shushi bay. E no ta husto, e no ta corecto. Nos ta pidi si tin hende di GMN, di salubridad cu ta tende, nan tambe por bay tira un bista di e forma cu ta laga hendenan biba den casnan di pueblo. Nos ta bay pa un corte comercial di nobo, anto despues nos ta bin bek. Prome ku solo sali, nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon bini ta bon, bon bini ta bon, boka ta warda bo. ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Sí, anto nos ta bolbe kòrda riba Amarilis Boutique ku ta keda banda di pompstation na Kaskoraweg ku su surtido amplio i nan ta warda bo pa bo hasi bo propio eskoho. Tin di tur size, tin di tur modèl, tin pañanan hopi plasentero, agradabel pa bo hasi bo eskoho fo'i dje. Esei ta Amarilis Boutique ku ta keda na Kaskoraweg. Nos ta kontinuá awor ku e siguiente informashon. Tin basta dia tin un polémika entre Merka i Venezuela. Kada be di nobo di parti Hulanda nan ta sigurá nos ku nada lo no pasa pais Kòrsou. Pero den porta di Willemstad tin un problema ta vislumbrá entre Merka ku Venezuela ku un ora pa otro lo por eksplotá. Anto despues ku nos a mira un mensahe riba Facebook di parti di un identidat hulandes, Nos a sigui hasi nos investigashonnan propio i di un un identidat ku por papia i bisa nos a wòrdu spliká ku mihó prepará pasobra e kos ta serio. Ta p'esei awenochi nos no ta e e parti di pais ku tin guera pero su resultado por ta devastador pa Kòrsou. Pasobra e guera ta den porta di Willemstad, ku ta nos kapital. Ta p'esei, pa tur hende ta a lo ménos prepará, nos ta pidi bo enkaresidamente pa sòru pa un pakete di ousteridat ku eigenlik semper ta establesé pa usa den tempu di guera. E kosnan ku ta krusial. Bo mester tin den bo kas pa pasa e promé 72 oranan. Esun di mas importante ta awa. Pa un famia di kuater persona, bo mester sòru pa bo tin minimal 36 liter di awa pa bebe, ku ta tres liter pa persona pa dia pa tres dia. Esei ta awa, e ta indispensabel. Pa awa pa usa pa kushina, bo mester warda awa den hèmber limpi, anto òf bòter di awanan. Pa awa di baño, bo ta yena hèmber pone por si akaso e meternan di awa kai afó i koriente, ke men si awa i koriente kai afó. Semper awa despues ku bo ward'é nada no sosodé, bo por us'é. Pero mihó bo ta bon prepará ku bo no ta prepará. Sòru pa bo tin kumindanan den kas ku ta duradero, manera kumindanan di bleki i kuminda ku no ta kumindanan ku no ta daña. Bo mester tin flashlight, bateria, radio transistor, ke men radio di man, anto set di EHBO, ke men di pa si algu pasa bo tin pleister ku salf, ku tur e kosnan ei ku ta den e pakete ei, sòru pa bo tin esei pa emergensia. Bo mester tin plaka efektivo den kas, por lo ménos un doshen pa doshen sinkuenta plaka na efektivo. Pasobra esei ta nifiká ku si Bankomatikonan kai afó, anto ku bo no por hasi transakshon via di bo karchinan, anto bo mester tin e plaka efektivo pa bo kumpra e lokenan ku ta nesesario. Ke men no balotá e kos. Sòru pa bo buta un sèn un banda pa bo por hasi asuntunan finansiero na un forma kèsh. Bo mester tin deken, bo mester tin bela i lusafè. Bo por sòru pa bo dokumentonan personal ta na man, meskos ku bo remedinan. Nesesidatnan ku bo ta usa pa mucha i bestia. Anto, huntu ku famia mester traha plan di komunikashon. Dus entre famia traha plan di komunikashon. Ken ta keda responsabel pa esun i e otro. I dado kaso tin mester pa evakuá pa bo sa kon e den famia esei ta wòrdu reglá. Nos ta hasi un yamada serio na e pueblo pasobra e kosnan aki mester ser poné na man pasobra ta vislumbrá ku algu por pasa na Venezuela. Nos ta pidi tambe si tin hende ku ta usa remedi ku regularidat sòru pa e remedinan ta na kas. Pa asina bo tin nan pa bo por usa. Anto, entre otro bo mester sòru pa bo tin tablèt pa doló, bo mester tin remedi kontra alergia i tur sobrá pa tur situashon ku bo mester. Sòru pa bo tin e kosnan den kas, pasobra bo no sa nunka kiko e desaroyo por bira, anto kaminda. Bo ta keda sorpresá anto bo no a prepará. Semper ta prepará. Nos ta lamentá ku den nos porta di kas, porta di Willemstad, tin un guera asina ta vislumbrá. E loke ku nan a mustra ta mahos, pasobra nan mes ta splika ku den un dia masha korto i relámpago por kaba ku henter e suidat. Principal di Venezuela, pasobra esey ta e meta, anto e ora ey nos no sa kico ta e repercusion di defensa di parti Merca, anto nos no sa cu e por raca Corsou, pasobra con cu bay bini nos tin un base militar Mericano ta ubica akinan y consecuencia nos no sa kico ta, Pasobra, unu, nun hende no ta preparando nos i dos, ta keda bisa nos ku nos ta fuera di zona di peliger. Anto, bo por ta fuera di zona di peliger, pero tòg no konfia, sòru pa bo ta prepará. Ki kosnan ku mi a kabi splika ku ta lo mas simpel, anto pa asina ei den un. Un forma prepará, bo tin un defensa si kalke kos straño sosodé den e periodo venidero. Di parti Fundashon e hende nos ta preferá pa nada no pasa, nos ta preferá pa kada hende tin e libertat den nan pais, pero semper den geopolitica, Den desishonnan semper di Merka, e desishonnan por amplia i bai na tur banda. Anto a base di esei nos ta bisa sòru ta prepará pasobra ni gobièrnu djakinan ni gobièrnu hulandes e loke ku nan a bisa ta ku nada lo no pasa nos. Pero mi ta bolbe ripití. No konfia, sòru pa bo tin kuminda duradero den kas, sòru pa bo tin e awa ku mi a kaba di splika, sòru pa bo remedinan ta riba un rei, sòru pa bo dokumentonan personal ta na un manera asesibel mesora pa famia, anto kòrtsluit ke mi a yega na areglo den famia si algu mester pasa kon ken ta keda responsabel pa kiko i kon. Pasobra mihó bo ta prepará ku bo no ta prepará i algu kohe bo di sorpresa. Tokante e reunion di dia seis di desèmber próksimo di un or pa tres or, mi ta bolbe ripití, e ta un reunion krusial. ku huntu nos tin ku disidí stapnan grandi. Pa dos ora di reunion mester tin un hende den famia si bo no tin fervur pa bin trese bo. Nos lo manda algun number ku por traha sita kuné pa bin buska i trese, pero esei ta riba responsabilidat i pago propio di e hende ku nan bai buska. Pero, dikon nos ke pa bo ta presente? Pa bo yuda nos tuma desishon, anto prinsipalmente pa tur hende via di e reunion skucha, anto pa despues no keda yama unu unu pa puntra kon a para i kiko a para. I prinsipalmente hendenan ku a kontribuí ku e sinkuenta florin pa e kaso bai adilanti na korte, sòru pa bosan tei pa bosan sa paradero di e sinkuenta florin. Bo mester tei pasobra huntu ku Fundashon E Hende nos tin ku sigui sali padilanti. Mi ta spera, manera mi ta ripití, un boka keda bisa otro. Nos ta manda e invitashon apart pa asina e keda sirkulá anto pa e hendenan komprondé ku nan mester tei pasobra e ta un nos ta bay papia di desishonnan ku mester sali na fabor di e pueblo. Anto e hendenan ku ta yama tambe tur dia ku nan ta manda kobra ku forsa retroaktivo sumanan kuantioso tin hende ku a mustra nos ku nan tin ku paga treshe mil eldu pa un kas di pueblo ku ta di gobièrnu pasobra nan a pone interes riba interes, a bini un solushon tokante esei, anto e hendenan mester tei pa nan por komprondé kiko ta pasa rondó di nan, nan mester tei pa komprondé tokante e kartanan ku nan ta manda, nan a manda karta pa henter e bestand di Fundashon Kas Popular. Ku tin un vehíkulo di hür òf di kumpra kas ku nan tin debe. Anto nan ta bisa bo den e karta, bo tin ku yega na areglo sino nan ta saka bo for e kas, nan ta ontruim bo ku deurwaarder, anto ku gastunan èkstra ta bini aserka. Pa ontruiming ku deurwaarder mester tin un título si promé di korte. Anto ora nan demandá bo den korte, bo ta haña oportunidat amplio pa bo defendé bo mes, anto pa asina ei eventualmente bo kita e gobransa fei mesa. Korte a kuminsá kita e kobransa fei mesa i ora bosnan bini bosnan ta tende Kuantu alegashon korte a trese dilanti ku ta netamente abusu ku nos tabata wanta durante, manera hues a yam'é, un dékada? Anto hues a kulpa Fundashon Kas Popular splikando nan ku nan ta tin e deber di splika e hendenan ku debe nan a kaduká, anto nan no a splika. E ta para pretu riba blanku skibí pa korte. Ke men bini un boka bisa otro pa asina nos por sali for di tur e lokenan ku nos tin pa años ta papia riba dje ta bringando sin haña solushon pero tiki tiki e solushon ta drentando i ta p'esei huntu nos ta pidi bo pa bo tei pa huntu nos por forma un moketa sano pa nos por sali pa nos derechinan, anto kumpli ku nos debernan na un manera hustu. Ku esaki, ke nota aki nos a terminá e programa djawe nochi. Tabata un plaser pa tur e appnan ku nos a risibí. Nos ta bole bisa i tira lus, si bo no por bini, hasi un esfuerso grandi pa un hende trese bo pa asina bo tei, pa huntu nos por sali for di e lokenan ku nos ke palabrá ku boso. Felis anochi na nos tékniko Dili Constancia, nos ta yama danki ku tur siman di nobo ku hopi plaser. Ta sòru pa e programa di Fundashon E Hende bai den aire. Felis anochi tur hende, espesial famia Hoy, bo a haña un chèns pa bo por a desogá un doló ku bo ta kana kuné pa hopi tempu, anto lastimamente mi ke splika ku nos di Fundashon E Hende ta ayera nos haña e oportunidat di yega. pa nos mira ku propio bista den kiko eigenlijk e famia ei ta pasa den. Hopi éksito mi ta spera ku pronto un hende pasa pa regla e asuntunan ei. Felis anochi. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardit Merien Martha. Martha. Martha.